Laissez-moi vous conter l'histoire de Zilla, le premier amour de Caïn, la première femme de Caïn, au sang le plus doux, à la peau la plus douce, aux yeux les plus clairs. Parmi ses enfants, Caïn ne désirait qu'elle, et elle le savait. Et toujours, elle repoussait ses avances. Pas un don, pas un sacrifice, pas un parfum, pas un onguent, pas un beau danseur, pas un sculpteur, pas un seul vêtement. Rien ne pouvait transformer le cœur de Zilla en un fruit doux et tendre. Dans sa rage, Caïn s'arracha les cheveux et la barbe, et sortit affronter l'immensité sauvage de la nuit, pensant à elle, brûlant pour elle. Et une nuit, Caïn alla trouver une vieille sorcière qui chantait sous la lune. Caïn dit à l'ancêtre, « Pourquoi chantes-tu ainsi? » Et l'ancêtre de répondre, « Parce que je désire ce que je n'ai pas. » Caïn lui rétorqua, « Je désire aussi, mais c'est le lot de tous que de vouloir ce qu'il n'a pas. » L'ancêtre sourit et dit, « Bois mon sang cette nuit, Caïn, père des créatures de la nuit, et reviens la nuit prochaine. Alors, je t'initierai à la sagesse de la lune. » Caïn but au poignet de l'ancêtre et repartit. La nuit suivante, Caïn trouva l'ancêtre endormi sous un rocher. « Réveille-toi, vieille parmi les ancêtres, » lui dit Caïn. « Je suis de retour. » L'ancêtre ouvrit un œil et dit, « J'ai rêvé de la solution à ton problème. Bois encore une fois de mon sang et reviens demain. Ramène-moi un bol d'argile et un couteau aiguisé. Je te donnerai alors la réponse à tes embarras. » Une fois encore, Caïn but le sang de l'ancêtre qui immédiatement tomba dans un profond sommeil. Quand Caïn revint la nuit suivante, l'ancêtre le regarda et lui dit en souriant, « Bienvenue, Seigneur des bêtes. J'ai la réponse à ton problème. Prends de mon sang dans le bol que tu tiens. Mélange-y ses baies et ses herbes et bois sans en laisser une goutte. Tu seras irrésistible. Tu seras fort, tu seras majestueux, tu seras flamboyant, tu seras étincelant à ses yeux. Le cœur de Zilla fondra comme la neige au printemps. » Et alors, Caïn but de l'élixir de l'ancêtre, car il désirait réellement Zilla. Il l'aimait et attendait son amour en retour. Et l'ancêtre rit. L'ancêtre rit à gorge déployée. Elle l'avait trompé, elle l'avait piégé. Caïn entra dans une fureur sans borne. Caïn laissa exploser tous ses pouvoirs pour réduire en lambeaux cette sorcière. L'ancêtre lui dit sèchement « Arrête-toi !» Et Caïn ne put rien faire pour lui nuire. L'ancêtre murmura et dit « Aime-moi !» Et Caïn ne put détacher son regard de ses yeux anciens. Il désirait cette peau de cuir. L'ancêtre rit et lui dit « Rends-moi immortel !» Et Caïn lui donna le baiser. Elle piailla, rit de la pure extase du baiser, car celui-ci ne le fit pas souffrir. « Je t'ai rendu puissant, Caïn d'Énoch, Caïn de Nod. Mais à jamais tu seras lié à moi. Je t'ai rendu maître en toutes choses, mais jamais tu ne pourras m'oublier. Par la puissance du sang qui coule en tes veines, tu pourras lier à toi quiconque qui par 3 fois en boira en 3 nuits différentes. Tu seras le maître. Ils seront tes vassaux, comme tu es le mien. Zilla t'aimera comme tu le désires, et tu m'aimeras pour l'éternité. Va maintenant, réclame ta future épouse. Je t'attendrai dans les endroits les plus sombres. Je concocterai de nombreuses potions pour ta santé. » Alors, le cœur lourd et plein de rancune, Caïn retourna à Énoch. Les 3 nuits suivantes, Zilla but du sang de son sire, bien qu'elle ne le sût pas. Et la 3e nuit, Caïn annonça qu'il désirait se marier avec Zilla, la plus douce de ses enfants, et elle accepta.